Temporada de terror 2023. Cementerio de animales, El Origen. Precuela del remake de la película original del 89, basada en el libro de Stephen King y que tiene como fin explorar la historia maldita del pueblo de Ludlow. Película horrible que nos cuesta una historia que no le importa a nadie y que no aporta nada interesante a la historia original. Las actuaciones fatales, el guión asqueroso. Esto no es más que otro caso donde se rellenan huecos que estaban bien tal y como estaban. En fin, una película que de terror no tiene nada, aburridísima, súper genérica y que nadie pidió. Un insulto a todos los fans de Cementerio de Mascotas y de Stephen King. Manito súper abajo.